Tá muid anseo i Sceirí le Curraichín na Sceirí agus rinne muid an chéad bád i 2018 agus tar éis sin bhí muid ag rámhaíocht thar thimpeall na hoileán anseo agus tá muid ag glanadh na hoileán freisin. Bailíonn muid bruscar agus plastic agus rud mar seo agus tá muid ag déanamh bád anseo i Sceirí freisin agus tá cúpla bád anseo agus tar éis ag déanamh bád cheannaíomar cúpla bád ó Chorcaí agus ó Gaillimh, ó Chontae an Chláir, agus tá bailiú sé bád anseo. Tháinig cúpla lads le chéile cúpla bliain ó shin, thart ar 5 nó 6, le faoi treoir Shane Holland, agus rinne siad an chéad curach anseo. Tar éis sin cheannaigh muid cúpla curach agus rinne muid cúpla ceann eile. Ag an t-am seo tá sé cinn de curach againn agus sa grúpa tá thart ar 10 nó 12 daoine sa grúpa. Tá mise as Conamara, tá beirt lads ó Mhaigh Eo, tá lad ó Béal Feirste, is Bleá Cliath, is fiú amháin Berlin agus cailín ó Romania sa grúpa againn. Téann muid timpeall an tír chuig comórtas agus chuig taispeántas le na curachaí agus táimid ag iarraidh gach curach a dhéanann muid go leanann sé an traidisiún agus an stíl a bhaineann leis an curach sin ar an cósta thiar. Tá curach ó Dunfanaghy, Contae Donegal againn, tá curach ó i stíl an Chontae an Chlár. Cheannaigh muid ceann i Corcaí agus is cineál saghas naomhóg atá ann. Agus an ceann seo taobh thiar dom, fuair muid an curach sin ó Contae Corcaí. Fear ba d'ainm dó David Nolan a rinne é agus bhí sé páirteach i cúpla scannán, i Game of Thrones agus i King Arthur. So tá cáil mór ar an curach seo. Táimid ag ullmhú an curach seo anois le haghaidh an paráid ar Lá Fhéile Pádraig agus tá súil agam go mbeidh sé réidh mar tógann sé go leor obair chun an curach a dhéanamh i gceart is rudaí beaga a chríochnú agus fá ceart. Tá an curach seo ó Béal Deirg i Contae Mhaigh Eo agus níl ach thart ar 3 dá laghad sa domhan anois, ceann amháin i Béal Deirg, ceann sa Museum Náisiúnta agus an ceann eile anseo. So tá sé tábhachtach go déanann daoine iarracht an traidisiún sin a choinneáil agus a leanúint. Téann muid amach chuig na oileáin ag bailiú bruscar agus fágann muid taobh thiar den leithreas ansin é agus bailíonn Comhairle Contae Fingal é gach uair a mbíonn sé ann. So tá saghas comhoibriú againn le Comhairle Contae Fingal chun na oileáin a ghlanadh.